Wuov hnoi yie doqc Cuotv I^yipv da'1 zaang da'1 yiemc mingh taux da'7 yiemc. Ih muonz aengx doqc da'1 zaang da'8 yiemc mingh taux 14 yiemc daaux jienv mingh. Da'8 yiemc. Nqa'haav ganh maaih dauh siang-hungh gunv I^yipv Deic-Bung. Ninh maiv hiuv yietc deix taux Yosepv. Da'9 yiemc. Wuov dauh hungh diex gorngv mbuox ninh nyei baeqc fingx, Naaiv deix I^saa^laa^en Mienh gauh camv mbuo yaac gauh henv mbuo. Da'10 yiemc. Daaih maah! Mbuo oix zuqc longc guv guaix nyei za'eix bun ninh mbuo maiv haih hiaangx. Maiv zei nor, ninh mbuo haih hiaangx camv jienv faaux. Nqa'haav se gorngv cuotv mborqv domh jaax nyei sic, ninh mbuo haih caux mbuo nyei win-wangv dongh hnyouv daaih mborqv mbuo, yaac haih biaux cuotv mbuo nyei deic-bung. 11 yiemc. I^yipv Mienh ziouc paaiv gong-bou-bieiv gunv jienv I^saa^laa^en Mienh, aapv ninh mbuo zoux gong kouv. Ninh mbuo ceix Bi^tom caux Laa^maa^setc zoux Faalo Hungh siou ga'naaiv nyei zingh. 12 yiemc. I^yipv Mienh yietc zei zoux hoic I^saa^laa^en Mienh yietc zei camv jienv faaux, hiaangx jienv cuotv. I^yipv Mienh ziouc gamh nziex haic I^saa^laa^en Mienh. 13 yiemc. Qaqv hoic ninh mbuo zoux gong kouv. 14 yiemc. I^yipv Mienh hoic I^saa^laa^en Mienh zoux gong kouv, bun ninh mbuo maiv benx haaix nyungc maengc aqv. Aapv ninh mbuo zoux nie-zun, natv nie-zun, yaac hoic ninh mbuo zoux nyungc-nyungc liangx-ndeic gong. Ninh mbuo zuqc hoic zoux gong kouv taux ndoqv. Ih muonz nyei nzengc mbu'naaiv oc. Tov Ziouv ceix fuqv mbuo yietc zungv caux jienv hoqc nzaangc nyei mienh oc.